Layos na tayo. Palwa. Sige, sige, sige. Paula. Palwa. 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 Paulo. Paula. Paula. Ingana. Ingana. Paula. Oh, di ba? Balik mo. Trial. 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 Sige na, get pili na. Palwa. Okay na. Palwa. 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 Paula. Palwa. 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 Paulo. Paula. Paula. Ngayon. Tama, isang ko na pronounce. Ako magaling sa laro. Paula. Laro ko ngayon. Ga. Ano ito? Tanggal na? Ah. Tanggal na. Na. Doon kami, doon na. Duha na kami. Dili. Kaya sa sa imo. Dili, okay na ito. Out na. Ah. Di sa kulimbungan. Biskwit. Okay, okay. Lagit. Palwa. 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 Paula. Palwa. Palwa. Out lagi! Nakaw! Paula. Okay. Patagan. Pagtaka nila sila. Palwa. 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 Pakwan. Palwa. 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 Pakwan. Out lagi! Kabuli na ka. Panagon na lang ko sa loob. Panagon ako. 1, 2, 3, 4. Dakan. Paula. Paula. Out na. Out. Out. Patrol na galing. Out. Paula. Paula. Napaktas na. Grabe yung practice. Wala. Kami na ang drama ka daw. Okay, alis to eh. Okay. 1, 2, 3, go. Paula. Palwa. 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 Paulo. Paula. Paula.